arkadaşlar. Bugün size bir slime tanıtacağım. Bir tanesini açayım. Bu arkadaşlar diş macunu slime. Arkadaşlar böyle. Diş macunu mavi yaptım arkadaşlar. Başka geçelim. Ben şöyle. İkincisine geçelim arkadaşlar. Bir de bu var. Arkadaşlar bu tıraş köpüğü slime'ım. Çok güzel bir slime'ım. Ben bunu çok seviyorum. Kıvamı da çok iyi arkadaşlar. Benim şöyle bu aslında büyük bir slime arkadaşlar. Hep oynaya küçüldü. Arkadaşlar. Ama çok güzel bir slime. Arkadaşlar. Ve şimdi bu slime'ı açacağım. Bu slime arkadaşlar beyaz tutkaldan. Yani beyaz tutkaldan ben yapamıyordum ama yaptım. Çok az boraks koydum. Buna bayağı bir de yetti arkadaşlar. Çok garip bir slime oldu ama ben çok beğendim. Evet arkadaşlar. Bu da yeşil slime'ım. Böyle. Arkadaşlar bilir misiniz? Slime'lar var. Tutkallar var. Slime tutkalları. İşte slime tutkallarından yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika izin verirseniz. Evet arkadaşlar. Burada sarı slime'ım var ama arkadaşlar bu kadar değil. Ben bunu size birazdan daha çoğunu tanıtacağım. Arta kalanları buna koydum. Arkadaşlar açtım. Bu da jöle slime. Saç jölesinden yaptım. Sim koydum arkadaşlar. Bir de ben bunun rengini şöyle aldırdım. Rengi işte tebeşiri böyle soydum. İçine koydum. Arkadaşlar sığıyor. Tebeşiri içine koydum. Rengini aldı. Başka bir slime İşte arkadaşlar bunun devamı burada. Açabilirsem. Arkadaşlar açtım. Şöyle. Bir dakika. Evet şöyle bir slime. Beğenir misiniz acaba bilmem ama ben çok beğendim arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar şeyden yaptım. Slime tutkalından. Çok zorlamıyorum çünkü fazla geliyor. O yüzden buna arta kalanları koydum arkadaşlar. Ben böyleyim. Arta kalanları başka bir şey. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha slime'ım var. Bu slime. Arkadaşlar kabım kalmadığı için annemin kabını kullanıyorum. Arkadaşlar bunları önümden çekiyorum. Evet şöyle. Böyle bir slime. Bunu da arkasını göstereceğim. Arkadaşlar ben az önce elime koydum. Krem koymuştum. O yüzden ona biraz yapışıyor. Normalde hiç yapışmıyor slime. Şöyle yapışıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gösteriyorum. Bu arkadaşlar. Siz belki daha iyi yaparsınız ama ben yapıyordum. Arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Zıplayan oyun jeli. Arkadaşlar yazın isterseniz. Zıplayan oyun jeli. Arkadaşlar bittiğinde bunu ben size gösteririm. Böyle arkadaşlar. Ve görüşmek üzere.